Já, þá höldum við áfram með umfjöllununa um flæðisstýringar, einfalda flæðisstýringar. Við erum búin að tala um if-else setningar, eða það sem heitir branches, kvíslir. Það er að segja hvað við getum gert til þess að framkvæma einhverja setningar undir ákveðnum skilyrðum. Þá notum við svo kallað if-else setningu, það sem kemur á eftir if-hlutanum eru setningar sem eru keyrðar þegar að búlsegðin er trú og það sem kemur eftir á else hlutanum eru setningar sem eru keyrðar þegar búlsetningin er false. En það sem við viljum líka geta gert, það er að framkvæma endurtekið ákveðna skipanir. Það eru auðvitað það sem að styrkleiki tölvana er meðal annars þar að geta endurtekið aftur og aftur ákveðnar skipanir. Og þá notum við það sem heitir lykkjur eða loops á ensku. Það er að segja þegar að við þurfum að framkvæma einhver aðgerð aftur og aftur þá notum við lykkju. Og SheepersClues inniheldur reyndar ýmiss konar leiðir til þess að búa til lykkjur. Og við ætlum að byrja að fjalla um lykkjustrúktúr sem heitir while loop. Og hér er dæmi um while lykkju. Við byrjum með lykilorðir while, síðan kemur búlsegð sem að lítur út nákvæmlega eins og búlsegð sem við notum í if-setningu. Hér erum við með countdown stærri en 0, þar að segja. Annaðhvort er countdown stærri en 0 sem að veldur því að búlsegðin er trú eða þá að countdown er minni eða sama sem 0 sem veldur því að búlsegðin er false. Þannig að ef að þessi búlsegð er trú þá keyrum við þessar fjölsetningar sem að koma hérna á eftir. Og takkja eftir að þá gerum við nákvæmlega sama hátt og við vorum með í if-else setningunum. Við opnum slaufisvega og lokum slaufisvega og getum þar með verið með margar setningar sem á að keyra á meðan að þessi búlsegð er trú. Og athugið að þessar setningar sem eru á eftir vælsetningunni, þær eru keyrðar aftur og aftur. Það er að segja, hello er sendt út á skjáin og countdown er lækkað meitt. Ef við ímyndum okkur til dæmis að countdown hafi gildið 3 í upphafi, þá mun þetta skrifa át hello, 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 það er að segja þrisa sinnum hello. Vegna þess að countdown uppalega 3 sem er vissulega stærri 0 og þá verða settingarna keyrðar, síðan er countdown minkan í 2 og þá verður þetta keyrt aftur og svo er countdown minkan í 1 og þá verður þetta keyrt í þriðja sinn en um leið og countdown er komin í 0 þá er countdown ekki stærri 0 og þá mun búlsegðin verða false og það gildur while lykkju að ef að búlsegðin er false þá verða setningarna sem tengjast á while lykkjunni ekki keyrðar. Hér sjáum við mitt í display 2.11 svipadæmi. Við erum með hérna breytu sem við skilgreinum að taginu int sem heitir countdown og við spyrjum hérna notandan how many greetings do you want? Notandi slær það inn, við notum sheinn ströyminn til þess að lesa inn af lyklaborði inn í breytuna countdown og meðan countdown er stærri en 0 þá skrifum við út hello og lækkum svo countdownum inn og gerum þetta aftur og aftur þangað til að countdown er orðið að 0. Þannig að ef við til dæmis bara tökum þetta inn í CodeBlocks þá er þetta 2.11, display 2.11, hérna er ég komið með það og nú ætlum ég bara að þýða það hér inni. Fæ ég hérna compiling and linking og ég ætla að keyra þetta. Og hérna er ég spurður how many greetings do you want, ég ætla að fá 5 greetings. Og þá fekk ég á skjáin hello, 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 þar sé 5 sinnum og ég lokið that's all. Akkur fæ ég þetta 5 sinnum? Jú, vegna þess að fjölsetningarnar undir vælsetningum sem tilheyra vælsetningunni eru keyrðar 5 sinnum og það veldur því þá að ég fæ hello 5 sinnum út á skjáin. Það eru keyrðar 5 sinnum vegna þess að ég upphaflega er countdown með gildi 5, ég sló það inn og það er stærri en 0
og í sérhverri ítrun á lykkjunni þá lækkum við countdownum 1 þannig að countdown fer úr því að vera 5 niður í 4, niður í 3, niður í 2 niður í 1 og lokum verður countdown 0 og þá verður while þá verður bool segðin sem til eru while setningunni false og þá stökkum við út úr þá verða fjölsetningarnir ekki keyrðar lengur. Athugið semst leið og að bool segðin sem tilheyrir while setningunni er orðin false, þá það bara næsta setning á eftir while setningunni sem keyrð, þar að segja þessi endline setning hér og svo skrifast that's all í lokin. Þannig að þetta dæmi lykkju í C++, nánar tiltekið while lykkju. Og ef við förum að yfir þetta aftur, fyrst boolean segðin sem að tilheyri while setningunni gildi bool segðarinnar ákvarðað. Og munið að bool segð getur annarkvort haft gildi true eða false. Ef að það false, ef að gildi bool segðarinnar false, þá fer forritið í fyrstu línun á eftir vællykkjunni. Aftur, ef þetta orðið false, búlsegðin, countdown stærri 0, þá förum við í fyrstu setningun á eftir vællykkjunni. Þá eru setningarnar, þessar fjölsetningar sem til eru að vællykkjunni, það eru ekki keyrðar. Ef þetta hins vegar true, þá talað the body of the loop is executed. Það að segja, þá eru setningarna sem að tilheyra vælikjunni keyrðar. Og á meðan þær eru keyrðar, þá geta einhverjir hlutir sem að tilheyra búlsegðinni, þá getur einhverjum hlutum sem tilheyra búlsegðinni verið breytt. Og það sjáum við til dæmis í þessu dæmi okkar, að meðan verið er að keyra þessar setningar sem tilheyra vælisetningunni, eins og out hello og countdown er saman sem countdown mínus 1 þá erum við mitt að breyta gildi á þeirri breytu sem að stýrir vælsetningunni, það sem tilheyri búlsegðinni hérna ef að við gerðum það ekki þá væri hættan svo að þessi búlsegð þessi vælsetning okkar myndi keyra enda laust nú þegar að við erum búin að keyra setningarna sem tilheyra fjölsetningunum, þegar við erum búin að keyra fjölsetningarnar sem að tilheyra vællykkjunni, það sé á við þessar setningar hér, þetta eru fjölsetningarnar sem tilheyra vællysetningunni, af því að þær eru inn í blokkinni sem að tilheyra vællysetningunni. Þá er búlían segðin, þá er gildi hennar ákvarðar á ný og aðtóa hvort að þurfi að keyra fjölsetningarna aftur og þetta gert aftur og aftur þanga til að lokum búlsegðin verður false. Vonandi verður false einhver tíma að lokum vegna þess að hún verður það ekki þá mun þessi lykkja keyra enda laust. Þannig að þegar hún verður false þá stökkum við þá setningu sem kemur á eftir vælsetningunni. Og almennt þá málskipanir fyrir vælsetninguna þessi. Við erum með væl, það lykilorð. Og meðan að búlsegð trú, þá erum við með einhverja setningar sem við viljum endurtaka. Og setningarnar eru inn í blokk. Alveg svo vorum með það áður fyrir if, else setningar. Nú, þetta sést kannski betur hérna á display 2.12. Ef að við erum með margar setningar sem viljum keyra, þá erum við einmitt með þar inn í blokkinni. Það er að segja margar setningar sem við viljum keyra ef að búlsegðin true. En í því tilviki þegar við viljum bara keyra eina setningu, þá þurfum við ekki blokk utanum. Það ekki eftir muninu hér. Hérna erum við með statement 1 upp í statement last og opnum það með slaufusviga og lokum því með slaufusviga. Erum sérst með setningarnir inn í blokk. En ef við þurfum bara eina setningu, þá þurfum við enga blokk utan um það. Nú þetta var vællykkja.
Nú það til annað tilbrigði má segja af vælki sem heitir dúvæl. Og munurinn á því að dúvællykkja, hún keyrir alltaf að minnsta kosti einu sinni. En vællykkja þarf ekki endilega að gera það. Við skulum aðeins fara tilbaka, skoðum vællykkjuna aftur. Skoðum þessa vællykkju hér, væl countdown stærri 0, sem að við lesum sem sagt á meðan að countdown stærri 0, þá gerum við eitthvað. Við framkvæmum þar setningar sem eru inn í blokkinni. En hvað ef að countdown alls ekki stærri 0? Nú, ef að countdown ekki stærri 0, þá verður þetta, þessi búlsegð false og þá framkvæmum við ekki neitt. Þannig að það getur komið svo staða að við framkvæmum aldrei neitt í, sem tilheyri vælykkjunni. Það gerir semast í því tilviki að countdown strax minnið það saman sem 0 hérna. Þá munu þessar fjölsetningar sem tilheyri að vælsetningunni ekki verða keyrðar. Ef að við viljum hins vegar að fjölsetningar verði keyrðar að minnsta kosti einu sinni, þá getum við nýtt okkur dúvælykju. Og hún virkar þannig að setningarna sem að tilheyra lykjunni eru fyrst keyrðar og búlíansegðin gildi hennar ákvarðar á eftir að setningarna eru keyrðar. Það munurinn. Þannig að við snúum þessu aðeins við segjum dú, svo kemur slaufisvi að opnast og einhverja setningar sem á að endurtaka, lokum svo slaufisviðanum og erum með vælsetninguna í lokinn. Það þýðir það að fyrst munu setningarna verða keyrðar og svo tekk ákvarða gildi á búlsegðinni og ef að það trú, þá endurtekum við setningarnar. En ef að það ekki trú, þá hættum við. Þá endurtekum við semst ekki setningarnar. En að því að búlsetningin er í lokin en ekki upphafi, þá ljóst að við munum keyra þessar setningar inn í blokkinni að minnstakosti einu sinni. Við förum einu sinni í gegnum þar, við tekkum á búlsegðinni, ef hún trú, þá förum við aftur upp í setningarnar, ef að búlsegðinni false, þá framkvæmum við ekki endurtekningu. Þannig að þessu ljóst að við munum að minnskosti fara einu sinni í gegnum þær setningar sem eru inn í blokkinni. En annars er málskipanin mjög svipuð og fyrir vælsetningu. Við erum með dú lykilorðið, við opnum slaufisviða, við setjum inn fjölsetningarnar okkar frá statement 1 upp í statement last, við lokum slaufisviðanum, við erum með væl lykilorðið og síðan búlían segð. Og þetta er í því tilviki við erum með marga setningar og í því tilviki þegar við erum með eina setningu þá þurfum við ekki að opna blokk og erum bara með eina setningu sem tilheyrir sem á að framkvæma. Og hér dæmi um forrit sem notar með dúvæl lykju og við skulum opna það hérna í Coblox. Þetta display 214 og við sjáum hér að í upphafi yfir að lýsa yfir breytu sem heitir ans og hún á tæginu car. Þetta sem sagt karakter breyta þar sé að hún getur tekið gildi af hvaða staf af lyklaborðinu. Og síðan erum við með dú lykilorðið, við opnum slaufisvega og við lokum slaufisvega og í lokinni erum við með væl. Það að segja í blokkinni erum við með einhver skilabót til notandans og lesum síðan af lyklaborði inn í þessa ansbreytu, ansstendur hérna fyrir ansverð eða svar. Og við framkvæmum þetta aftur og aftur, það sem inn í blokkinni, á meðan ansverð sama sem upsilon, takk eftir að vera með sama sem upsilon, eða ansverð sama sem upsilon í stórt upsilon, það sem litlu upsilon eða stórt upsilon. Notandinn getur slegið inn upsilon í litlum stöfum eða upsilon í stórum stöfum, það skiptir ekki máli að því verðum með or á milli. Leið og notandi slær eitthvað annað heldur en upsiloninn, þá verður búl segðin false og þá hættu við keislu á dúvæl setningunni og skrifum hérna út goodbye. Þannig að ef við þýðum þetta og keirum,
Þá kemur hér, hello, do you want another greeting? Press Upsilon for yes and for no. Og ef ég ít á Upsilon og enter, þá kemur það aftur, hello, do you want another greeting? Og nú vil ég ít á stort Upsilon og þá kemur aftur, hello, do you want another greeting? Press Upsilon for yes and for no og nú vil ég ít á bara n sem þá hvorki Upsilon í litlum staf nýja Upsilon í stórum staf og þá ætti hún að hætta og segir goodbye. Nú, það einn virki hér sem að við höfum kannski ekki nefnt, en hann hefur þó komið fyrir í einhverjum fjöllun hjá okkur. Það að nota svo kallan increment operator, eða plus plus. Við getum nefnilega bætt einum við breytum með hraðrituna rithætti, getum við sagt. Það að segja við getum sagt x plus plus, en það jú sama sem að segja x er sama sem x plus 1. Þetta alveg sami hluturinn. Og sambærilegan hátt til decrement operator, eitthvað sem að lækkar, við getum sagt lækkunarvirki, increment operator væri hækkunarvirki, og decrement operator hann dregur eitt frá breytu, þannig að við getum sagt x minus minus í stað þess að segja x er sama sem x minus 1. Ástæðan fyrir við fjöllum þetta hér er svo að þetta mjög oft notað þegar maður að vinna eða forrita í tengslum við lykkjur. Nú, ef að við kíkjum hér á eitt forrit sem að notar svona lykkjur, þá erum við með eitthvað bankakort sem með balance upp á $50 og þetta getur við svona einhvers konar kreditkort og við erum með 2% mánaðarlega vexti á því. Spurningin hversu margir mánuðir munu líða án þess að við séum að greiða því þangað til að balansin á því fyrir yfir $100. Þessi, eftir eitt mánuð þá munu balansin okkar vera komin upp í 51 vegna þess að ef við leggjum 2% óna á $50 þá fáum við 51. Eftir tvo mánuði þá uppalegi balansin sérst 51 í byrjun þess tímabils og við leggjum 2% ón á 51 og fáum þá út 52,02. Í þriðja mánuðinum er balansi 52,02, við leggjum 2% ofan á það og fáum einhverja aðra tölu og svo fræmis og spurningin hversu margir mánuðir munir líða, þangað til að við erum komin upp í yfir $100. Og það hér í sýnti display 2.15. Það sem að við erum uppalega balance 50, það hérna double balance við skilgreinum breytu sem heitir balance að tæginu double, hún með gildi 50. Við erum einhver teljara sem við köllum hérna count, hann 0 og svo hérna erum við með vælikju á meðan að balansin minni en 100 þá ætlum við að reikna út nýjan balance sem eru uppalega balansin plus 0,02 sinnum balance. 0,02 eru jú 2%. Við leggjum við uppalega balansin 2% eða leggjum 2% ofan á hann öfulega. Balance plus 0,02 sinnum balance. Og hækkum count teljanum okkar. Hér tæki eftir að við erum að nota increment virkjan. Count plus plus. Count er uppalega 0 og eftir einn hring eða eina ítrunni í þessari vælikju þá er count orðið 1. Þannig að þá erum við komin með og notum sem sagt count þess að telja fjölda mánaða. Leið og balansin orðin stærri eða sama sem 100 þá verður þessi búlsegð false og þá hættu við vælikinu. Og þá mun jú count innihalda þá þann fjölda mánaða sem við höfum áhuga á. Og það það sem að skrifast út hérna í lokin. This program tells you how long it takes to accumulate a debt of 100 starting with an initial balance of 50, það það sem skrifast hér í upphafi og the interest rate is 2% per month og svo kemur hér after count, það sem að count innheldur fjölda mánaða og í okkar tilviki það 36, your balance due will be 101,99. Þannig að hérna svona dæmi vælikju sem að notar
endurtekur hérna þær setningar sem eru inni í blokkinni og notar svona increment operator. Nú, ég nefndi hérna áður þetta með óendanlegar lykkjur. Það að segja að lykkjur sem að stoppa aldrei eru óendanlegar og við verðum einmitt að passa okkur á því að einhverja setningar í sem tilheyra lykkjunni, þær sjáu til þess að búlsegðin verði einhvern tíma fólks. Og hér í dæmi það að ef við ætlum að prenta út 8 tölur sem eru less than, sem eru minn en 12, byrjum að setja x saman sem 1, þá getum við sagt, já, meðan x ekki saman sem 12, skrifum þá x-ið út og hækkum það eins og 2. Þetta veldur því að x verður næst það að hækkum x 2 því það eftir fyrstu ítrun verður x orðið 3. Svo verður það 5, svo 7, svo 9, svo 11 og svo 13. Þannig að x verður aldrei 12. Sem að því það að búlsegðin verður aldrei fáls og það því það að þessar setningar verða keyrðar aftur og aftur óendanlega mikið. Þess vegna betra að nota x minni en 12 sem búlsegð heldur en x ekki sama sem 12. Það tryggir það að við munum einhvern tímann hætta. Þannig að þetta er hluti sem þarf að passa að sjá til þess að búlsegðin sem að raunverulega stýrir vælykjunni verði einhvern tímann fáls, annars verðum við með óendanlega lykju.